Nos a purba di diferente manera caba pa meet cu nan. Nos a meet cu Minister Wendrick Cecilia den pasado, nos a meet cu Minister Dowers den pasado, nos a meet cu varios consehero, papia cu nan y awor cu nan a toca turno na fraccion di AVP, cu a bisa cu nos ta bay tin nan ta bay tin nos na pecho, nan ta bay tin duna nos oido y nan ta bay ta buscando solucion pa balance entre naturalesa y comercio. Hopi hende cu ta depende ariba nan pan di cada dia pa cu esaki y obviamente esaki nos no por descarta cu nos tin cu busca un manera pa cuida tur di nan. E problema awor cu nan cu el a bira na un nivel hopi extremista y mi ta kere cu esaki tin nomber y fam, no? Tin un cierto fundacion cu ta pa proteha shoco, anto e persona aki nan no kier weita un balance entre locual cu ta comercio y naturalesa su conservacion. Y ey nan mi ta bisa cu nos tin cu sinta na mesa, balansa pa busca un solucion hunto na esaki, pasobra cu cada dia cu e caminda ta cera atras y ta sigui atras, 3 luna caba, e ta perhudicando nos saconan severamente cada dia, sigur cu si. Wel, sin divulga mucho, mi no ta djis kinan pa sirbi interes di Aruba Riba Tours, mi ta kinan tambe pa sirbi pro interes di hopi otro companianan cu tin. Anto, cu esey den mente, ta dificil pa nos alinea tur nos obhetivonan y locual cu nos kier di e solucion aki. Anto, den caso cu nos ta bezig cu esey y nos ta purbando di haci na un manera pasivo, no? Manera m'a bin ta menciona caba den pasado, nos a meet cu hopi otro hendenan pa purba di yega na un solucion. Pasobra nos no ta kere den confrontacion, pero na dado momento, ora cu a purba di cada manera di yega na un solucion y no ta logrando, ey no ta bay resta bo mucho di haci otro manera pa busca sea un caso legal, manera cu bo mes a bin ta papia, of cu bo ta bisa, no, nos tin cu organisa, mobilisa nos sector, bo sa, riba rutanan di Aruba. Okay.